Kukkusumik nakorsarneqarneq. Kukkusunilluunniit nakorsaatinik tunineqartarneri pillugit nunatsinni kisitsisaateqartoqanngilaq. Kisitsisinngorlugilli pigineqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq Danmarkimi peqqinnissaqarfimmi sullinneqartut peqatigiiffiata pisortaat oqarpoq. Vi synes, det er meget vigtigt, at man har den indrapporteringspligt. Nalunaarusiortussaatit taaneq pingaaruteqartoq isumaqarpugut. Inuugujoq, marlunngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Kukkusumik nakorsaaserneqarneq, kukkusunilluunniit, imaluunniit kukkusumik nakorsarneqarneq, kukkusunilluunniit nakorsaatinik tunineqartarnerit arlallit misigereersimassagaat qularnanngilaq. Innuttaasulli qanoq amerlatigisut kukkusumik pineqartarsimanersut kisitsisaatigineqanngilaq, kisitsisinngorlugilli pigineqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq Danmarkimi peqqinnissaqarfimmi sullinneqartut peqatigiiffiata pisortaat isumaqarpoq. Kukkusumik nakorsarneqarsimagaanni kukkusumilluunniit nakorsaasersorneqarsimagaanni napparsimasup sunaalianut allanneqartarnerat nalinginnaavoq. Kukkusumillu nakorsaanerit nakorsaasersuinerillu qanoq amerlatiginersut ataatsimut kisitsisaatigineqanngillat. Sooq ataatsimut kisitsisaatigineqannginnersut peqqissutsimut pitsaaliuinermullu aqutsisoqarfimmut paasiniaavugut. Kukkuluttornerit pillugit ataatsimut nalunaarusiortussaatitaanermik inatsiseqanngimmat nalunaarsuineq pisariaqartinneqanngitsoq akissutigaat. Danmarkimili peqqissaavinni kukkuluttortoqarsimatillugu nalunaarsuisussaatitaanermik inatsiseqarput. Danmarkimi peqqinnissaqarfimmi sullinneqartut peqatigiiffianni Danske Patientimi pisortaq Morten Freil oqarpoq Danmarkimi nakorsaasersuinerup tungaatigut kukkuluttortoqartuaannartoq. Kukkuluttornerillu qanoq amerlatiginerinik nalunaarsuisussaatitaaneq pingaaruteqarluinnartoq oqaatigalugu. Vi synes, det er meget vigtigt, at man har den indrapporteringspligt. Nalunaarusiortussaatit taaneq pingaaruteqartoq isumaqarpugut. Peqqinnissaqarfinnimi kukkusoqartarpoq. Kukkunerillu ilinniarfigiumagaanni nakorsiallu siunissami kukkusumik pineqannginnissaat qulakkeerumagaanni. Taava pingaaruteqarpoq suut kukkussutigineqartarnersut katersussallugit napparsimavinni kukkuluttorfiusimasuni ilinniarfigineqartarniassammata. Taava kisitsisinngorlugit pineqarsinnaappata kukkussutigineqartut siunissamut ilinniarfigineqassapput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujanaq. Agathe, kukkusumik nakorsaasersuinerit qanoq amerlatiginerinik nalunaarsuisussaatitaaneq sooruna nunatsinni atuutinngitsoq? Tassa ullumikkut taanna atuutinngilaq, kisianni taassuma atuutinnginneranik kinguneranik suliaqarpugut taamatut data paasiliunngikkaluarluta, kisianni assigiinngitsunik afdelingini qanoq taamatut kukkusumik pisoqarsimatillugu taava nalunaarsuisalernissaq taavalu taamaalillugu siunertaralugu una kukkusimagutta massakkut taava tulliani kukkoqqinnginniassagatta qanoq taava suleriaaseq qanoq ittuussava. Tassami taamaakkaluartoq kisitsisaatigineqarpata suut kukkuneqarnerpaavisimanersut. Taava kukkunerillu ilinniarfigineqarsinnaaneri uuma apersukkatta imaluunniit oqaaseqartup oqaatigaa. Nunatsinni taamaattoqalaaraluarpat pitsaanerussanngikkaluannginnerluni. Tassa aamma allatut aamma suleriartoqarsinnaavoq. Aamma taannarpiaq siunertaralugu, kukkusoqaqqinnginnissaa siunertaralugu allatut suleriarsinnaavoq. Taannalu aamma 2018-imi suliarissallugu ingerlapparput. Naqitatigut suliat siulliit aallartipput. Immikkoortortakkaarlutik tamarmik nalunaarsortalissavaa qanoq pisoqarsimanera. Tassa taanna pingaarnerpaajutillugu pisoqaqqissanngitsoq taamatut, kukkusoqarsimatillugu taavalu assinganik pisoqaqqissanngitsoq. Allatut suleriaaseqartoqarsinnaanera, taanna qanoq paasariaqarpa? Tassami database imminit kisimi ilaa qassiunersoq 200-unersullugit taakkua ilisimassallugit taanna pingaarnerutinngikkaluarlugu kisianni tulliani kukkusoqannginnissaa siunertaralugu suleriaatsimik ulluinnarni sulisut namminneq ima ikkusimatigitillugu uani kukkusimagutta taava una aaqqittariaqarparput tulliani taamatut kukkusoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Taamaammat suleriaaseq iluaniinnissaa una ila pinaveersaartinniarlugu uteqattaartunik kukkusarneq taanna periarfissaammat aamma. Nalunaarsuisussaatitaaneq arlaatigut nunatsinni Atorneqarnissaanut sulissutigerusunngiliuk? Siullermik una tassami iluaqutaarpalummat assut. Tassami Danmarkimi iluaqutaasut aamma imaassinnaavoq nunatsinni iluaqutaasut, kisianni aamma 2018 taanna periusissat suliariniagarput, naatsorsuutigilluinnarpara aamma taanna iluaqutaajumaartoq. Pingaartikkatsigu aamma nakorsiat pitsaanerpaamik qularnaannerpaamillu nakorsiarnissaa taanna aamma sammerusupparput assorsuaq taanna pinngitsoortikkusullugu. Aamma eqqaamassavarput nakkutilliisoqartarmat, nakkutilliisorlu nakorsaaneq nakkutilliigaangami taamatut kukkuluttorfiusinnaasunut soorunami iseqarluni nakkutilliisarpoq. Taavalu aamma pinngitsoortinnissamut peqataasarpoq. Tassa imaappoq nipilersuinnaatigut. Tassa imaappoq kisitsisaatigineqalersinnaanavianngillat taamatut periuseq maannakkut atuutsillugu. Kisitsisaatigilissavarput taakkua nalunaarsukkat immikkoortukkuutaanni immersorneqartartussaasut pinngitsooratik pigilertussaassagatsigu. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ullumikkut marlunngorneq marsip ulluisa 14-iat tassaavoq kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik qinersisoqarnissaanut sapaatip akunneri pingasunngornerat. Qinersisussat allattorsimaffianut ilanngunneqarnissamut qinnuteqarnissamut ulloq kingulleq. Ilinniartut peqqissartut Folketingimi ilaasortat Kalaallit Nunaatalu Sinniisoqarfiani sulisut nallersuunneqarsinnaasullu nunatta avataani najugaqaraluarlutik qinersisussat allattorsimaffianut ilanngunneqarnissamut qinnuteqarsinnaapput. Qinnuteqartut allakkatigut qinersisinnaanerminnut akuerineqartussaapput. Prorektor Susanne Møller rektoritut Ilisimatusarfimmi aprilip aallaqqaataanit atorfinitsinneqarallassasoq Ilisimatusarfiup siulersuisui aalajangerput. Tina Pars Ilisimatusarfimmi 2009-mili pisortaasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup pisortaatut aprilip aallaqqaataaniit atorfinissaaq Susanne Møllerilu pisortaallartutut atorfinitsinneqarallassalluni. Taavalu Naalakkersuisut Siumullu siulittaasuata Nuummut pilersaarummut ilaatigut siorarsiorfimmut illoqarfiup allilernissaanut isornartorsiuisimaneranut saariarta. Pilersaarummi Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip tamarmiusup peqataaffigisaa Kim Kielsenip Sermitsiaq.AG-mit sapaatip akunnerata siuliani apersorneqarnermini takorluukkersaarutaannartut isornartorsiorpaa. Pilersaarut ilaatigut Nuup illoqarfiata maanna siorarsiorfimmut allilernissaanik inissianik 1600-nik atuarfinnik, paaqqinnittarfinnik, sullorsuarmik arsaattarfissuarmillu pilersitsinissamik ilaatigut imaqarpoq. Taakku pisortat namminersortullu aningaasaliiffiginerisigut pilersinneqassapput 4 milliardit koruunit 5 milliardit koruunillu akornanni naleqassallutik. Siorarsiorfimmut pilersaarut borgmesterip tullersortaata aappaata Siumumeersup Anni Egede Mathiussenip saqqummiusseqataaffigaa. Siulittaasumilu isornartorsiuineranut sapaatip akunnerata siuliani akissuteqarpoq ilaatigut avissaartuutitsiniaanertut nipeqassanngitsoq Atassutikkut peqatigalugit allagaqarluni. Erseqqissaatigaalu pilersaarut kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik tapersersoritsik. Kommunalbestyrelsi tamarmiulluta siunnersuut taanna taperseratsigu. Taava akissutigisinnaavara imatut Kimmip taamatut uparuaanermini pissusissamisoorpoq uparuaanissaa naalakkersuisut siulittaasuat. Kisianni tassa takorluukkersaarutaannaavoq una pilersaarut saqqummiusseqataaffigisoq. Nuuk Kommuneqarallarmalli takorluugaavoq siorarsiorfimmik alliartornissaq. Taamaattumik pilersaarummut tunngasumik aningaasaleriaatsit assigiinngitsut taakkua OPP aqqutigalugu massakkumut pilersaarussiaq piviusunngorsinnaassappat soorunami tapersersorparput. Naalakkersuisut Siumullu siulittaasuat Kim Kielsen isornartorsiuisimaneranut atatillugu ualisoq apersorparput. Siorarsiorfimmullu pilersaarummut tunngatillugu isumaannakkut takorluukkersaarineqarsimanini suli attanneraa aperigatsinni ima akivoq. Tassami massakkut paasissutissat amigarput, arlalipparpassuarnik paasissutissat pingaarutillit amigaataapput. Taamaammat suliniut takorluugaavoq. Taamaattorli kommuni sorliigaluartulluni, ilaasortatut sorliigaluartulluni takorluugaqarsinnaapput. Kisianni aamma piviusorsiortinik aamma oqariartuuteqartariaqarpugut. Amigarput paasissutissat massakkumut aalajangiinissatsinnut toqqammavissoqassagutta. Kommunalbestyrelsimi ilaasortassat aamma taamatut oqariartuuteqarfigisinnaapput. Kisianni uanga qineqqusaanngilanga, qineqqusaartut apersissavasi. Naalakkersuisut siulittaasuattut taama oqaaseqarnera taama isornartorsiuinera kommunip suliniutaanut akornutigivoq. Suliniummut taama annertutigisumut sooruna akornusersuivit? Akornusersuinngilanga, aamma partiit siulittaasuattut ersarissumik aperineqarpunga tusagassiortuninngaanniit. Siumut siulittaasuattut qanoq isumaqarpisi? Tassanngaanniit. Taamaammat taakkua saqqummiuppakka. Taava uani Naalakkersuisut siulittaasuattut illuatungaani saatinneqarpoq. Ilaana aamma taanna ajornanngilaq. Piviusorsiortariaqarpugut maani politikkikkut nunatsinni aalajangiussagutta. Aamma suliniutit piviusorsiortut ingerlattariaqarpugut. Kisianni takorluugaqarneq inertequtaanngilaq. Aamma qujanarpoq. Aamma naatsorsuutigisariaqarparput taakkua suliniutit ilaat piviusunngussasut. Kisianni paasissutissat suli ilaat amigarmata. Taamatut oqariartuuteqarpunga. Partiiqatigiit suliniut tapersersorpaat. Sooruna suliniummut Ane Egede Mathiassenip saqqummiueqataaffigeqqammisaanut taama sakkortutigisumik isornartorsiuivit? Ilami paasissutissat amigartut massakkut oqaatigisinnaavarput. Akisinnaappanga assigiinngitsunik suliffissat innaallagiaq imeq allarpassuillu taava nuannissagaluaqaaq. Kisianni oqaatigissavara aamma una oqaatigeqqillugu. Qineqqusaartut apeqqarissaarfigineqartuugunik nuannissagaluaqaaq tamakkuninnga. Uangaanngitsoq. Frankrigimi præsidentimut qineqqusaartoq François Fillon pisortat aningaasaataannik atornerluisimasutut pasineqalerpoq. Fillonip nuliani qinigaanermi nalaani sulisittarsimavaa, sulinngitsorli aningaasarsisittarsimagaa maanna pasilliutaalerpoq. Pasillernerlu tunngavissaqartoq franskit politiivisa oqaatigaat. Fillon aningaasanik atornerluisimasutut pasineqaleruni qineqqusaarnerminiit tunuarumanikuuvoq. Taamali oqarsimanini kingusinnerusukkut aamma tunuartillugu. Taamaattumik qineqqusaaginnassanersoq suli nalunarpoq. And of course, women must earn less than men. Soorunami arnat akissarsiakinnerusariaqarput, sanngiinnerupput mikinerullutik silassorinnginnerullutillu. They must earn less. That's all. EU-mi politikerit oqaluttarfimmiit taama oqarsimanini pillaassisissutigaa. Janus Korwin-Mikke taamaalilluni EU-parlamentimi ulluni qulini ataatsimeeqqusaajunnaarpoq. Qaammallu ataaseq akissarsiani annaassallugit. I have decided to impose the following penalties. EU-parlamentimi siulittaasoq Antonio Tajani taama ullumi nalunaaruteqarpoq. Janus Korwin-Mikke sakkortuumik oqaaseqartarnermini aatsaat pillaatissilinngilaq, ammimmi qalipaataanik immikkoortitsilluni oqaaseqarsimanini ataatsimiittarfiullu iluani nazistitut ilassisimanini siuliatigut pillaatissutigisimavai. Marlunngornerup ullaava USA-mi illoqarfissuarmi sininngisaannartumi New Yorkimi illoqarfimmiunut allaaneruvoq. Anorersuaq Stella apersuarneranik aamma kinguneqartoq apuussimavoq. Illoqarfissuarmiut ilaat alutorsarlutik atorluaapput, apumi pinnguarput allat golfertut. Taamaakkaluartoq anorersuaq Stella nuannisartitsiinnanngilaq. Atuarfiit matoqqatinneqarput, allaallumi katersugaasiviit matoqqanngisaannangajattut ilaat matoqqatinneqarlutik. Ullumikkuinnaq 50 centimeterimik apinissaa ilimasaarutigineqarpoq. Inuillu 31 millionit sila peqqutigalugu aarlerisaarinermik eqqorneqarsimapput. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik prinsesse Marie, prins Joachimip nulia, Nuummi autismi pillugu ataatsimeersuartoqarnissaanut autismeqartut peqatigiiffiata illersuisuatut peqataajartorluni Nuummut ullumi tikippoq. Tikinniutaa Air Greenlandip timmisartunut inissiisarfianut alakkarpaa inuusuttoq autismeqaraluarluni sulisoq Sander Høy sulineralu malittaritsiarlugu. Peqatigiiffiup Autismip Kalaallit Nunaanni immikkoortortaa tallimanngornermi marsip 17-ianiit 19-ianut ataatsimeersualerpat prinsesse Marie ataatsimeersuarneq oqalugiarluni ammassavaa, ullumikkullu marsip 14-ianiit 17-iata tungaanut nunatsinniissalluni. Det er meget fascinerende at flyve herover og se, hvor stor Grønland er, hvor smukt. Maanga timmisartorneq alutornaqaaq, takullugulu Kalaallit Nunaat qanoq isorartutigisoq alianaatsigisorlu. Ulluni pingasuni maaniinnissannut qilanaarpunga. Naatsorsuutigisakka amerlaqaat, sallerpaamilli neriuutigaara ataatsimeersuarneq aqqutigalugu autismeqarneq pillugu ilisimasat siammarsassallugit. Ilisimagakku maani Kalaallit Nunaanni inunnut autismeqartunut neqeroorutissat pitsaasut amigaatigineqartut. Med autisme. Nunatsinnilu autismi pillugu ulluni pingasuni marsip 16-ianiit ataatsimeersuarnissami nunatsinni autismi pillugu paasisaqarnerunissaq siulittaasup qilanaaralugulu pisariaqarluinnarsoraa. Altså det væsentligste, som er vigtigt for os, det er punkt et, at skabe opmærksomhed omkring autisme herhjemme. Uagutsinnut pingaarnersaavoq immikkoortoq siullertut maani nunatsinni autismeqarnerup eqqumaffigineqarnerulernissaa. Aappaattullu maannakkorpiaq atugassarititaasunut tunngasut aamma eqqumaffigineqarnerulersissallugit siammarsassallugillu. Danmarkimiit nunatsinniillu ilinniarsimasut misilittakkaminnik ilisimasaminnillu saqqummiissapput, takusinnaagatsigu tamanna annertuumik pisariaqartinneqartoq. Så der er et kæmpe behov, og det dokumenterer det så jo. Saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq eqqumiitsuliortup Julia Edelhardenbergip eqqumiitsuliaanik saqqummersitsivoq. Kalaallit erfalassuat danskillu erfalassuat atorlugit eqqumiitsuliat oqallinnermik pilersitsinissaat neriuutigineqarluni. Erfalasut nutsallu atorlugit eqqumiitsuliat saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap oqallissaarutigai. Taamatullu aamma suliaqaraangamik eqqumiitsuliortartugut. Ilaatigut misigissutsit aamma eqqorneqartarput, attorneqartarput. Taakkulu aallaavigalugit aamma inuiaqatigiinni oqallinneq aallartittarluni. Isumalioqatigiissitap eqqumiitsuliortunut saaffiginnikkami pingaartissimavaa eqqumiitsuliortoq kiffaanngissuseqarluni sulissasoq. Uagut aalajangissanngilagut, imaluunniit oqarluta imatorpiaq isikkoqassapput. Nammineerlutik taava saqqummersittussaavaat, taakkulu aallaavigalugit Julia Hardenberg ima taamatut isummersorsimavoq, ukua imassakkut saqqummiunneqartut aallaavigalugit. Eqqumiitsulialli saqqummertut ilaatigut saammaateqatigiinniartussanik ungasinnerulersitsiinnartutut isornartorsiuisunit taaneqarput. Men med sådan en udstilling, som i øvrigt er noget, der er set før. Saqqummiunneqartunut assingusunik siornatigut takusaqarpugut nutaaliorpalaaratillu. Pereersimasut qaqissorneqarput aaqqiissuteqarnissamullu iliornerunatik, tamannalu saammaassaqatigiinnissamik isumalioqatigiissitap sulinissaanut siunertaasimanngikkaluarpoq. Med Forsoningskommissionens arbejde. Eqqumiitsuliat maani aamma assigiinngitsunik isumaqarfigineqarput. Eqqumiitsuliat malillugit qernertunnguit qallunaat erfalasuinik taava kalaallit erfalasuat qaammatinnuiat. Naluara qilattaanersoq imaluunniit nungutsikkiartorlugu, immaqa pavaniinnerulaarsimagaluaruni nungukkiartornera qallunaat, taamaalilluni aamma qallunaat oqartussaanerat Kalaallit Nunatsinnut immaqa takutinneqarsinnaagaluarpoq taamaalilluni. Kisianni torraasorujussuupput. Takugakkit tupigusuummerpunga, aappalaartoq taamaaliorneqarsinnaasut. Isumaqanngikkaluarama taamaaliorneqarsinnaasut. Kisianni ingerlaannaq takusinnaavara soorlu una aliasuppoq. Saqqummiussat pillugit isummat saammaassaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaminngaanniit tikilluaqqusaapput. Suliatsinnut isummersornerit tamaasa nuannarivagut. Qanorluunniit inuiaqatigiinni isummersortoqarsinnaavoq. Taanna aallaavigalugu aamma oqallinnermik pilersitsigamiuk. Taakkulu taava massakkut tassa. Saammaassaqatigiinnissamik isumalioqatigiissitap sulinera ukiup uuma naalernerani naammassissaaq isumaliutissiissullu Naalakkersuisunut Inatsisartunullu tunniunneqassalluni. Aprilip sisamaani kommunini kommunalbestyrelsinut ilaasortassanik qinersinissaq sioqqullugu Ilulissani qinersisartunut apeqqarissaartitsineq nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, aqutsisuaralugu Kassaaluk Kristiansen. Isiginnaarluarnissassinnik malinnaalluarnissassinillu kissaappassi. Siullermilli silamut ilimasaarut saqqummiunneqarallassaaq. Tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi.